Iya, sama ya sembako. Bibar tumbas beras, terus kula kali Mbak Angel melayu tenggene toko kulkas. Sini. Mau beli apa tadi? Kulkas ya. Mana kulkasnya? Kulkasnya ini doang ya pilihannya ya? Ini berapa yang ini? Oh mahal. Di Jakarta aja murah. Jangan dimalin. Ini mau kami Solo. Sing pas mawon, Pak. Yang biasanya. Hah? Itu aja yang 2 pintu berapa? Kasih berapa yang tuh? 1,8 aja. Kalau yang itu loh. Itu. Nek sing niku pinten? Sing niku lho, Pak. Tapi terdugi mriku kulkase larang-larang. Kula mboten sios tumbas. Mbok pas mawon. Biasanya kan 2 juta. Mbok sing pas Ah, nggak mawon, boleh Pak. dibilang kalau mahal. Wangi kok. Ini dulu wes, ini dulu. Kasur. Terus kula tenggen toko sebelah tumbas anu perabot anu napa kasur niku wau. Ini yang biasa, yang biasa. Yang biasa uang kaget beli 1.100.000 mana? Bukan 180. Itu. Ya itu berapa? 1.100.000. Udah 1.100.000. Iki wong Solo nggak dibantu. Mbak. Mbak di korting to, Mbak. Sing pas Tolongan apa? mawon. Sing pas mawon. Promonya promo pahala surga. Ayo cepetan mau nggak bantu? Pas Ayo Bu. nggih. Cik, tolongin Cik. 150 ya, Cik ya. 1 juta. Mbaknya itu sama ibunya tadi beli spring bed. Duitnya buru-buru, galak lagi pakai nawar juga. Iya, teriak-teriak aku sampai kaget gemeteran gitu, Mas. Belanjanya itu ya pokoknya buru-buru harus segera ditulis kasur ukuran 180 kan. 1.200.000. Ya 1-2 wes. Ayo 1-2 bungkus. Ya bungkus. Cepetan. Cepetan. Cepetan, waktunya 13 menit. Satu, dua. 1-2 ya. Ane riyen mawon, Mbak. Nggih. Nanti diambil ya. Ayo, cepetan. Kulkas aja. Iya, Enggak kulkas. ada kulkas. Bibar tumbas kasur, kula terus tenggene sebelahe toko sebelahe enten lemari, kula tumbas lemari tinggi noto-noto klambine Ibu. Uang kaget beli. Ini loh. Ayo, siapa iki sing dodolan? Ini berapa, Tante? Ini berapa? Ini yang 600 saja yang sama. Ya. Ini 550 malahan. Yang 3 pintu 750. Ya, 750. 700 saya ya. Ya. Ya, oke sini bayar. Waktu tinggal 11 menit. Kalau 1 pintu 500, kalau 3 pintu 700. Yang 700. Baru jualin, ada orang yang mau beli lemari itu. Ya langsung beli lemari pintu 3. Iya, buru-buru. Nggak nawar apa adanya udah kita kasih. Ya. Kulkas yang murah gimana? Hah? Ada ujung. Mahal itu, mahal. 700.000 ya, ini ya uangnya ya. Makasih ya, Ci. Yang 3 pintu yang model ini ya. Oke. Oke, yuk. Enggak apa-apa ya. Hah? Soalnya saya butuh buat jualan itu. Beli kulkas aja yang Kulkas, tadi. iya. Tapi itu mahal loh, Bu. Lah, tapi saya Ditawar ya. butuh. Iya. Ya wis lah, ayo. Bibar tumbas lemari, kula mikir-mikir wong kulkas niku kula butuh banget tinggi mungkin nek nyimpen-nyimpen bahan, tinggi ajeng kalih nggih sadean es. Dadose nggih regi larang nggih mboten napa-napa kula balik teng toko mriku melih. Gara Bapak nggak ada temennya yang jual kulkas. Buat di Kasihan loh. korting melih to, Pak? Oh, tipenya. Nah, tolongin Pak. Bilang nggih di korting, Pak. Masa Dipaske, sih, Pak. Kasihan Pak. Kalian nulungi, Pak. Aku izin loh Pak, nang kene Ayo, mana Pak. Pak. Ternyata lari-lari Iya, Pak. ra ono jual kulkas. Waduh, nang Tolong kene cepet, mana aku Pak. izin sebenarnya Pak. 1,6 aja. Pak, 1,6,5. Mbok dipaske to, Pak, Pak. Kalian nulungi to, Pak, Pak. Ya wis lah kesuwen. Ya wis bayar aja. Bayar aja. Biru nggak apa-apa ya Bu ya, kayak motornya Ibu tadi biru. Nah, tanggal wis apa aja uang kaget cepetan Pak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Wes 17 ya. Ibu beli emas ya, Bu. Habis ini, Bu. Udah, makasih ya. Nanti diambil. Enggak usah diantar. Diem aja. Nuwun ya, Pak. Baik di sini ya. Nuwun. Kok dijemput. Ayo, Bu, Ibu mau beli apa lagi? Saya mau beli buat ibu itu. Mau beli pas buat Ibu. Tapi kayak gini enggak ada. Ayo. Beli emas. Di bar tumbas kulkas, kula balik melih ajeng tumbas pres tinggi ibu. Kula kalih budhe kan butuh pres sedaya. Sing kula eling-eling kan nggih kalih kebutuhan tinggi sadean niku wau. Malah kula mboten kepikiran ajeng tumbas emas niku kalih Mbak Angel terus dielingke kan tumbas emas. Ini dihabisin aja mau ya? Iya. Hah? Iya. Daripada kita ke toko lain. Iya. Gak apa-apa nggak beli Nggak blender? apa-apa, nggak apa-apa. Ini gak lengkap itu Bu kelontongnya. 1, Iya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kula tumbas emas niku ajeng nggih mengke kula sadhe melih ajeng tinggi mendhet ijazah anak kula wong ijazahe tesih teng sekolahan dereng saged bayar. Dapat berapa gram? Emasnya yang Mbak, tua, nanti yang cepet setengah ya, tua Mbak. ya, setengah Nanti tua. cepet ya. Ayo Nanti cepet, cepet, Mbak. Berapa gram? Ayo, Mbak. Pilihin, Nanti Mbak. cepet, Mbak. Jangan lama-lama, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo pilihin, Mbak. Cepetan, Mbak. Cepetan, Mbak. Waktunya tinggal 3 menit. Nih, ini emasnya nggak apa-apa yang ini ya, yang bagusan ya. Iya. Tuh, Iya. ini ya. Nanti kalau dijual lagi potong berapa? Langsung jual. Tadi ada rame-rame gitu kan, denger rame-rame, terus tiba-tiba ada rame-rame sini nanyain mau apa, ternyata mau beli itu kan dengan budget yang sekian dicariin barang kalung dapat 4 gram lebih tadi, budgetnya 1.830.000 itu minta dihabisin ya. Nggak terlalu ribet karena kan nyarinya juga nggak yang ribet-ribet juga ya, simple juga. Pas ya uangnya ya. 1820. 30. Ini aja ya. Ayo, Mbak. Bikin Ayo cepetan. Wes habis iki waktune tinggal 2 menit. Iki wes toko terakhir. Iki wes tek duweke gak bisa tuku maneh. Ayo cepetan. Ayo cepetan. Makasih ya Cici ya. Nih aku tinggal 1 menit. Makasih Bu Citra, makasih ya. Makasih ya, makasih ya. Ini waktunya tinggal 1 menit. Makasih ya. Tapi uangnya udah habis. Iya. Puji Tuhan ya. Tuhan, iya, makasih, Cek. Makasih. Makasih banyak. Puji Tuhan, haleluya. Waktunya masih banyak, uangnya udah habis. Puji Tuhan, haleluya. Puji syukur pada Tuhan ya. Ini berkat Iya, Bu. mbaknya. Iya. Makasih. Selalu doa ya pasti. Amin. Iya. Makasih. Gak bisa berkata-kata ya. Iya. Hari ini mimpi apa tiba-tiba dapat uang segini banyak? Makanya saya bingung masih ini. Masih bingung. Ini waktunya masih 40 detik lagi ya, saya stop ya. Ini waktunya udah masih ada semenit lagi, tapi berhasil udah ngabisin semuanya. Makasih. Ini iya, tinggal puji 200.000 Tuhan. Iya. buat pick up. Makan Kita pick up, cari iya. pick up habis Iya. ini. Pokoknya bersyukur aja. Iya. Di sini Terima ngojek kasih, sambil terima kasih, dagang. Amin. Ya, Iya. ini Amin. uangnya masnya disimpan baik-baik. Kalau butuh aja baru dijual Iya. ya. Yuk kita Cari cari pick up ya. Pick up ya.